seb kho mob muaj dab nroj rau hnov xyw tuag los mus ua ntej. Zaj no kuj yog ib zaj xwm txheej txaus rhiab txaus ntshai nyob rau yav ntuj qub qab ntawd. Yog li ntawd txawm zoo thiab phem li cas no los coj caw tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me zoo phooj ywg muam phauj yig laug sawv daws, nej los koom nrog kuv rau saum kuv tshooj huab cua no. Qhov twg ho zoo no los khaws ua kev kawm, qhov twg tsis zoo los muab mloog tso pov tseg rau ntawd. Kuv yuav sawv cev muab tham zoo li nram qab no. Nyob rau hauv ib lub zos hauv, kuj yog ib lub zos loj nyob rau pem roob. Tsaus ntuj mas pom huab nti, nruab hnub sawv ntxov ntawd los yeej pom huab nti. Tseem muaj ib niam txiv mas nws hu ua niam txiv Nkaj Suav no. Niam txiv Nkaj Suav no mas thaum Nkaj Suav tsis tau yuav Nkaj Suav tus poj niam no, Nkaj Suav tus poj niam no nws yog ib tug neeg zoo nkauj, zoo lus nquag heev. Leej twg pom los leej twg twb nyiam, tab sis vim yog Nkaj Suav no nws yog ib tug txawj txawj tshuab qeej heev, kwv txhiaj tshuab ncas tshuab raj los nws tshuab tau zoo heev, nws thiaj li mus tham tau nws tus poj niam no, nws thiaj yuav los ua poj niam. Nkawd twb sib yuav los tau ntev, twb muaj me tub me nyuam loj hlob, tiav nkauj tiav nraug, tus muaj neej los twb muaj neej tas. Twb nyob los txog rau lub caij lub nyoog ntuj los nag no, xyoo no nkawd mus luaj ib thaj teb nyob rau ib lub hav npo npo tas zog, vim tias nkawd yuav mus ua teb yeeb thiaj tau cov yeeb coj los mus muag yuav ris tsho rau me tub me nyuam hnav no. Nkawd tuaj mus luaj daim teb ntawd tag, rov qab los tom tsev no, tus leej txiv thiaj li hais rau nws ib tug tub tias kom tus tub ntawd ua leej txiv luag tso, nkawd tuaj mus ua ib lub me nyuam tsev teb thiab ua cooj qaib rau tod. Yuav tuaj mus faus teb yeeb ces yuav ev li ob peb tug poj qaib coj tuaj mus tso rau tod thiaj li tau tua noj no. Nkawd thiaj li tau tuaj mus ua lub tsev teb ntawd. Nkawd tuaj hlawv ib nyuag qho ntawd ua cas nkawd khawb kom tau li lub quav tsev mam li txhom ncej ua tsev teb ntawd no. Tus leej txiv uas yog Nkaj Suav ntawd nws tseem mus txiav cov ntoo yuav coj los ua ncej yuav coj los ua qhab ntawd. Tus leej tub tseem khawb khawb hauv cas muaj ib co nas pw rau hauv ib lub qhov av hauv. Tus tub thiaj li hu kiag leej txiv los tias cas ho muaj ib co nas nyob rau hauv es yog nas dab tsi no. Nkawd thiaj li ua tib zoo saib cov nas ntawd mas tib co nas me me ais tas zog li, luaj li ntiv taw xoo rau ntiv tes maum xoo ntawd xwb, pw rau hauv mas sib tom kwv tw rawv xwb ntag. Saib kiag zoo zoo tus nas ntawd yeej tsis tuaj plaub li, tib tug nas cov tawv ntawd liab ploog zoo nkauj heev. Tus leej txiv tseem hais rau leej tub tias qhov ntawm koj muaj cov nas ntawm koj lawm ces kav liam txhob khawb. Tsis hais tias twb pom cov nas ntawd lawm ces tso tseg txhob ua lub tsev teb ze rau ntawd lawm hos. Tus leej txiv tseem hais rau tus tub tias thaum koj muaj cov nas koj lawm ces cia tso tseg ntawm koj tso. Wb ho nqis mus ua rau puag nram hav nram qab teb nrad, rau qhov nrad mas dej nyob ze ces mus ua kom ze dej kiag nrad los. Tus tub thiaj li lawv liag tus txiv qab mus rau puag nram qab teb nrad, nkawd thiaj li mus khawb nrad mus ua rau nrad no. Mus txog nrad nkawd kuj mus ua tau lub tsev teb rau nrad. Thaum ua lawv lub tsev teb tag, lawv kuj tuaj mus hlawv daim teb ntawd tag, tuaj mus faus teb yeeb ntawd tag thiab. Twb nyob los txog rau thaum cov txiv yeeb ntawd zoo zoo hlais tas zog lawm, tus leej niam thiab leej txiv nkawd thiaj tuaj pw hlais cov yeeb ntawd rau puag tom teb no. Hlais yeeb tsaus ntuj los pw ib tag hmo ntawd, tus leej niam tseem dim dim zis, tus leej niam thiaj li sawv los mus tso zis no. Ua cas tso tso zis tus leej niam tig ntsia rau puag pem ncauj ke thaum nkawd yuav ua lub tsev pem no, cas pom taws teeb zom zaws cuag li muaj neeg taws teeb no na. Taws teeb mas nws cig rau ub rau no, ntev loo tib pliag zoj mas zoo li nws rov qab los mus sib sau ua ke cuag li lub qhov cub es nws rov qab tsim tawm ciaj loj loj tas zog li ntawd no. Ua ke li ntawd ntev loo thaj tsam li plaub tsib vib ntawd ces nws rov qab tawg zoo li cov txim taws es tawg nyias ya nyias ntawd no. Tus leej niam saib saib tas tus leej niam thiaj li tsis tau luag nkag kiag los rau hauv tsev hais kiag rau leej txiv tias, cas nws mus tso zis pom li ntawd, yog ua li cas tiag no. Tus leej txiv los nws yeej tsis paub dab tsi li thiab nws tsuas xav tias tej niag kab tsaus ntuj tej xwb no. Twb nyob los tau ob peb hmo tom qab no ces tus leej niam pib mob lawm. Mob ces mob taub hau, mob taub hau ntxuj ntxhoo, mob mob taub hau ntawd tag ces txawm cia li pib ntuav no. Ntuav ntuav ntawd ces tus leej txiv saib ub, nyob nram teb no ob leeg xwb ntshe tsam ib pliag leej niam mob loj los yog tias mob hnyav li cas tsis muaj tshuaj tsis muaj tsev kho mob li ces mus pem tsev. Nkawd thiaj los pem tsev los muab tshuaj Hmoob kho kho rau tus leej niam kuj kheev zog. Kuj rov qab tuaj mus hlais cov yeeb nra. Thib no ces ho coj nkawd ib tug tub hu ua Pov no nrog nkawd tuaj thiab. Tuaj txog kiag hmo no ces tus tub nws mus tua nas tom hav zoov, tsaus ntuj nws mam li los no. Ua cas nws los tawm plaws tom ntug teb tod ntsia kiag pem qhov thaum tus leej txiv nkawd tuaj lub tsev teb pem cas rov qab pom taws teeb zoo li rauv lub qhov cub loj loj tas zog. Tib pliag zoj ntawd xwb zoo li nyias tawg nyias zoo li cov txim taws tawg ya ntawd thiab ntag. Tus leej tub nws tsis tau luag nws thiaj li ceev nrooj los txog nram tsev teb los hais kiag rau nws niam thiab nws txiv nkawd tias nws pom li ntawd no. Tus leej txiv thiab leej niam nkawd yeej paub tias nws yog dab tsi lawm, nkawd kaj ntug kiag tag kis ntawd xwb lawv kuj tsis hlais cov yeeb, thiaj rov qab cia li los rau tom tsev no los ua neeb ua yaig kho. Ua neeb ua yaig kho ces lawv tias tej zaum lawv thaj teb ntawd lawv mus tshav raug dab lawm. Cov dab no mas nws heev heev, yog lawv tsis tso tseg mas cov dab no yuav tsis tso lawv tseg thiab no. Tab sis thaum no txiv Nkaj Suav lawv cov ntawd, nkawd twb mus ua tau daim teb no ces cov yeeb ho twb zoo hlais heev thiab ces nkawd ho tsis xav muab tso tseg. Yeeb los zoo tas npaum li, nkawd thiaj li peem qhi rov qab tuaj mus hlais cov yeeb no kom tag cim no tso mam li hloov mus ua qhov tshiab no. Nkawd rov qab tuaj mus hlais teb yeeb los yog hlais yeeb zaum no ces tus leej tub nws mob taub hau tsawv tsawv, tus leej tub nws tsis tuaj, ces nkawd ob niam txiv rov qab tuaj no. Tuaj cas nkawd nyuam qhuav tuaj tau ob hmos xwb, hmo thib ob no yog tsaus ntuj no, nkawd los ua hmo noj tag pw ntshe thaj tsam 8 moos ntawd, nkawd mloog mas zoo li muaj ob peb leeg taug kev puag pem zos pem tuaj ntag. Sib tham pem tuaj mas yeej hnov hais lus meej nriav sib tham luag zom zaws, tab sis tham tuaj txog ntua rau pem ncauj ke ntsia ntsoov los rau nram nkawd lub tsev teb no ces ntsiag lawm. Nyob nyob los txog ib tag hmo ces hnov hu no na, hnov hu tias Zuag los no, rau qhov Nkaj Suav tus poj niam lub npe hluas thaum ntawd mas hu ua Zuag no, thiaj li hnov hu hais tias Zuag los no. Hnov hu meej nriav no pem lub tsev thaum nkawd tuaj khawb es nkawd yuav ua pem no. Nkawd thiaj li mloog cas lub suab no zoo li yog nkawd ib tug txiv ntxawm lub suab no. Tus txiv Nkaj Suav no nws thiaj li tawm plaws rau nraum zoov mus saib mus ntsia los tsis pom taws teeb qhov twg li. Tus leej txiv nws twb tsis tau luag heev nws thiaj li rov qab los kiag hauv tsev, cas rov qab hnov hu kiag ntag. Zoo li yog tus txiv ntxawm ntawd hu dua, ho tsis yog hu nws tus poj niam lawm. Tib no ces nws ho hu hais tias, Nkaj Suav, neb los pem tsev, neb tus tub Pov mob mob taub hau lawm, neb los pem tsev. Hu li ntawd ob peb zaug, tus leej txiv thiaj li tseem hais kiag rau tus poj niam tias, Cas ho lawv tuaj hu li no es tsis yog wb tus me tub, wb yuav tuaj no nws twb mob mob taub hau thiab tsis yog wb tuaj nram no es nws tsis xis neej los yog ua li cas? Tus leej niam ces yeej tsis paub yuav hais dab tsi li, ntshai li ntshai, rau qhov nyuam qhuav hu nws tag nrho tsis ntev xwb tseem sis ho hu kiag nkawd tias nkawd tus me tub pem tsev mob mob lawm thiab. Tus leej niam ces nyob dub lus ntawd yeej tsis tham lus li. Nyob nyob tib pliag tus leej txiv thiaj hais tias kom kav tsij pw, tag kis muaj dab tsi mam li tham. Nkawd ces lam pw ntawd xwb yeej tsis tsaug zog li. Twb pw kaj ntug ntawd nkawd thiaj li tsis hlais yeeb nrad li. Nkawd thiaj rov qab los rau pem tsev no. Ua cas los txog pem tsev no, tus tub, nkawd tus tub Pov ntawd nws ho nyob nws los noog hais tias puas nag hmo puas muaj neeg tuaj hu nkawd los yeej tias tsis muaj li. Nkawd thiaj li muab ntaus nqi tias tus no tej zaum tsis yog neeg, nws yuav tsum yog dab los yog poj ntxoog lawm xwb. Rau qhov no nkawd kuj tsis tuaj hlais nkawd cov yeeb nrad rau qhov hnov muaj ntau yam no, nkawd kuj tuaj ev nkawd cov niag qaib rov qab los rau pem tsev no. Twb los nyob tau li ntshe plaub hnub tsib hnub ntawd, ua cas nkawd tus tub no txawm cia li mob heev zus heev zus li, mob ua npaws, tu npaws tas tu npaws tuaj, nws pheej hais tias mob nws lub taub hau heev. Thaum nws mob taub hau heev heev ntawd tag ces cia ua kub ua no tuaj thiab. Mob heev lawm ces txiv Nkaj Suav nkawd tsis paub yuav ua cas, kuj nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua saib los hais tias ua txhaum dab los yog ua phiv lawm, es kom ua neeb kho, kuj ua neeb kho tas los tsis zoo li. Thaum no nkawd tus tub ces mob pw lam saum txaj xwb. Nkawd thiaj li sab laj rau cov kwv tij kom pab kwv tuaj mus rau puag nram tsev tshuaj no, rau qhov lub caij lub nyoog thaum ntawd mas tsis tau muaj kev loj, tsis tau muaj tsev tshuaj thiab tsis tau muaj kev tsheb vam meej li tam sim no. Cov kwv tij lawv thiaj li sib pab kwv nkawd tus tub Pov no tuaj mus rau puag nram tsev tshuaj. Kwv tuaj mus ntshe 4 xuab moos tuaj txog puag nram kev loj no, mam li tuaj nyob tos tsheb, tsheb los mam li caij tsheb mus thaj tsam li 3 xuab moos thiab thiaj mus txog tsev tshuaj. Tuaj mus txog hauv tsev tshuaj hauv, tuaj mus tso dej rau nkawd tus tub Pov no ces cov kwv tij rov qab los tsev tag, tsuas yog tshuav lawv peb niam txiv tub ntawd mus kho mob ntawd xwb. Tuaj txog thawj thawj hmo no mas tsis muaj dab tsi, ua cas los kiag rau hmo tom qab ntawd thaum tsaus ntuj, cov neeg pw ntsiag zom zaws, cov neeg tuaj kho mob ntawd pw ntsiag zom zaws ua cas no los mus ncig nraum qhov rooj nraud no na, hnov zoo li rau khau sab khau khiab los mus hnov npluj npawj npluj npawj sab nraud ntag. Tseem tsis xav dab tsi thiab, tsuas xav tias cov neeg kho mob ntawd ces lawv mus mus los los xwb. Tus leej niam tseem tsis tsaug zog, nws tseem los ncig rau ntawm qhov rooj ze qhov rooj ntawd. Ua li cas hnov zoo li muaj neeg los xauj xauj no, los ua pa ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntawm qhov rooj, lub qhov rooj nkag los rau hauv lawv hauv. Rau qhov lub caij lub nyoog thaum ntawd mas cov tsev kho mob nws ua ib hoob txaus peb plaub leeg pw hauv xwb. Ces lawv tuaj mus nyob hoob no tsuas yog lawv muaj lawv xwb, tsis muaj neeg tuaj nrog lawv nyob thiab. Tej tsev kho mob no los yeej tsis paub tias xyov nws tuag nws tsawg leej li lawm, ntshe tus tuaj pw pw ntawd tuag kiag yus tuaj txog ntua yus pw nthi xwb los kuj paub tsis tau. Tus leej niam los mloog mloog li ntawd, tus leej niam kuj xob xob ib ce tas zog thiaj los hais rau tus leej txiv tias zoo li muaj neeg los nyas los soj lawm. Tus leej txiv kuj tseem tsis xav dab tsi, tus leej txiv tsuas tias, Tej no tej Tej zaum neeg kho mob ces lawv mus mus los los xwb. Nkawd thiaj pw hmo no thaum qaib qua zom zaws, ua li cas hnov los khob qhov rooj no, zoo li nws xuas nws ib tug pas los khob lub qhov rooj nrawm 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 ntawd no. Tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd hnov dheev ntag, tseem hais kiag hais tias yog leej twg, yeej tsis teb li. Tag li no lawm tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd thiaj los mus ua tshais noj. Tshuav nkawd tus tub Pov ntawd pw rau hauv txaj hauv. Ua cas nws pw pw, nws qi qi muag, rua muag kiag los ua cas pom ib tug txiv neej laus no na, zaum nram nws lub ko taw txaj nws pw ntawd, tig nraub qaum tuaj rau nws, hnav cev ris tsho nplog, zoo li nws tuav rawv ib tug pas es cov neeg laus laus ntawd nrig tus pas ntawd. Nws tig nraub qaum tuaj, nkawd tus tub no thiaj li ib nyuag nti, ua li cas hnov tus txiv neej laus ntawd mus kev ploj ntais rau ntawm lub taw txaj lub thib ob sab nrad xwb ces tsis pom tawm tom lub qhov rooj li. Tus leej niam thiab leej txiv nkawd ua zaub ua mov los txog, nkawd tus tub no thiaj li tham tej no rau nkawd mloog tag. Nkawd kuj tias nkawd tsis tau los thiab, seb puas yog cov kws kho mob lawv los txhaj tshuaj tej xwb no. Tus leej tub tias tsis yog, nws twb tsis yog cov kws kho mob thiaj li los kuaj kuaj nws ntawd li no. Thaum no ces tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd los yeej ntshai heev, tab sis yeej vim yog nkawd coj nkawd tus tub tuaj kho mob xwb ces nkawd tsis zoo yog qhia rau nkawd tus tub. Yeej tsam hais tias qhia nkawd tus tub ho yuav ntshai tshaj qhov ntawd ces haj yam yog ib qho teeb meem loj. Nkawd rov qab pw hmo no, hmo no ces ho tsis los ua li qub lawm. Pw thaum cov neeg ntsiag kiag tag nrho ntawd xwb, ua li cas tus leej txiv thiab tus leej niam nkawd pw lub txaj thib ob ntawd, rau qhov peb lub txaj ntawd mas lawv tso ua ib kab leej ntawd nrad. Tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd pw lub thib ob, tus leej tub pw lub thib ib pem no, ces tshuav ib lub puag nram qab nrad. Pw pw tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd tsaug zog, cas tus leej tub nws hnov no, hnov los diaj lub txaj zoo li tus neeg los nce lub txaj puag nrad. Hnov kiag lub txaj nrad mas nrov qej qej xwb. Tus leej tub thiaj rua muag saib kiag los, thaum no lub caij lub nyoog thaum ntawd mas tsis muaj fais fab li nim no thiab, ces tsaus ntuj teb nti xwb los tsis pom qhov twg li. Tus leej tub ntshai ceev ceev, nws thiaj tsa kiag nws niam thiab nws txiv nkawd. Nkawd thiaj li los muab teeb kab tag nrho los tsis muaj dab tsi li thiab. Tus leej tub thiaj hais rau leej niam thiab leej txiv tias nqhis dej haus dej xwb no, tab sis yeej yog nkawd tus tub no ntshai heev, thiaj muab dej rau haus tag rov qab pw. Ua cas zaum no nws ho tsis los rau nrad lawm no, hnov los mus kev, taug kev kiag nrad los ntag, npij npawj npij npawj nrad, hnov los zaum kiag ntawm nkawd tus tub Pov no ib sab ntawd. Hnov lub txaj mas hnyav ncaws ntag, hnov kiag cov nruab thiab cov txias lawv puas ntawd hnov qij qij qej qej hnyav ncaws ntawd. Tus leej tub twb yuav qw tab sis nws ho tsis qw thiab. Tos nco xwb cas hnov tib sab tes txias zias cev kiag nram nws sab ko taw nrad tuaj xuas nws ob sab ko taw no. Txias zias cuag nyob pem toj siab es cov tes txias txias ntawd xwb. Tus leej tub ntshai ceev ceev nkawd tus tub no, thiaj li hais kiag nws niam thiab nws txiv nkawd tias yog dab tsi no. Nkawd thiaj rov qab los kab teeb kiag saib. Thaum no ces tus tub ntshai heev, tus tub tsis kam pw li lawm lauj. Tus tub tias yog nws ib leeg xwb ces nws tsis kam pw ntawd. Nws niam thiab nws txiv thiaj li hais tias yog nws ntshai heev ces nws txiv mam los nrog pw ntawd. Thiaj los pw hmo no, kaj ntug rov tag kis nkawd tus tub Pov no nws kuj yog hais tias kheev zog lawm. Ces kws kho mob lawv kuj ho yuav pub nws tawm thiab no. Twb los nyob nyob txog tav su ntawd lawv mam li los ua daim ntawv tawm tsev kho mob rau lawv peb niam txiv tub no, ces lawv mam li los mus. Lawv mam los lav tau tsheb los nqis puag nram kev me thiab kev loj sib tshua nrab, ces lawv mam los mus ko taw. Thaum no ces twb nyob thaj tsam li 5 moos ntawd mas yuav los mus rau puag pem zos, yuav thov Nplog tej tsev pw los tsis paub hais lus Nplog, ces yuav tau ua tiag uv los mus rau puag pem zos kiag no. Lawv thiaj los mus maub ib tag hmo puag pem ib tog kev, rau qhov nkawd tus tub Pov no nws nyuam qhuav mob zoo me ntsis me ntsis no xwb ces nws tsis tau muaj zog los mus kev thiab no na. Ua cas los mus txog ze zos puag pem ib co roob pob zeb hav nqeeb thiab muaj hav xyoob sib txuam pes daws txoj me nyuam kev me me mus rau hauv tej kis pob zeb hauv, hnov zoo li cov neeg coob coob kwv ib tug neeg mob qw ntsuag qees tuaj puag pem tuaj thiab no. Tab hnov zoo li hais tias cov tub cov kiv na, kav tsij maj mam sib pab nawb, kav tsij maj mam sib pab fwj mus kom txog chaw no. Mloog npaum li cas los yeej hnov li ntawd tas li xwb. Tus leej txiv thiaj li hais kiag rau leej niam thiab nkawd tus tub Pov tias peb tuaj tau ob peb hnub no ntshe pem zos muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo lawv tseem kwv tuaj los yog cas no. Lawv thiaj li los mus nrawm nroos, thaum no txog ib ncua kev nkhaus nkhaus kiag ntawd ua lub pob roob kiag lawm. Ua li cas hnov tham lus zom zaws sab tod ntag ntag. Nej cov xyom cuab na, sib pab kwv nawb, yuav tau koob tau hmoov ces zaum no xwb. Nej cov xyom cuab kav tsij sib pab nawb cov tub cov kiv na. Hnov tham meej nriav li ntawd ntag no. Lawv thiaj tseem los nrawm nroos ua cas los txog kiag rau ntawm lub roob pom kiag deb pom dav ntawd kab teeb. Los txog ntua ntawd yeej tsis pom ib tug neeg tsis pom kab teeb qhov twg li. Tsuas hnov tej kab tsaus ntuj quaj zom pes zaws xwb yeej tsis pom neeg kab teeb txog rau qhov twg li. Thaum no ces lawv ntshai heev, lawv peb niam txiv tub no ntshai heev li. Thiaj li los mus nrawm nroos, ua cas lawv los mus dhau kiag ncua kev ntawd pem toj zog no, hnov tham kiag li qub ntawd nram qub qab ntag no. Lawv los mus ceev npaum li cas zoo li cov niag ntawd mas kwv tus tuag ntawd lawv lawv qab lawm ntag no. Tsuas hnov tias kwv mus tsuag tsuag lawm, twb yuav txog chaw lawm, nej cov me tub me nyuam kav tsij sib pab kwv nawb no. Lawv qab tas zog li ntawd li. Thaum no ces lawv peb leeg no lawv ntshai heev, dhia li dhia los tus tub mus tsis tau li ces yuav tau maj mam los mus sib tos li. Lawv los mus txog ntua rau tom tsev tod, ua li cas zej zog mas ntsiag mus to xwb yeej tsis hnov aub tom yeej tsis hnov neeg tham lus li. Los mus nrhiav hmo noj tsuag tsuag tag pw kiag hmo no, ua li cas rov qab hnov tus leej txiv no rov qab hnov dua no, txiv Nkaj Suav no na, nws rov qab hnov zoo li muaj ib tug neeg rov qab los hu nws tus poj niam hais tias, Zuag, los peb mus no. Hnov meej nriav li no ntag no. Ua cas pw pw yav kaj ntug los rov qab los hnov hu nws tus poj niam li no dua thiab ntag. Hmo no mas hnov los hu ob zaug nkaus no. Nkawd coj nkawd tus tub tuaj kho zaum no ces nkawd tus tub kuj yog hais tias zoo, tab sis tus tub zoo kiag xwb ces hnov tus leej niam nroos kiag lawm ntag, hais tias tus leej niam nws mob taub hau. Mob taub hau nrhiav tshuaj kiag rau noj zoo kiag tias mob plab tuaj lawm thiab. Mob plab tag los nrhiav tshuaj rau hais tias zoo, txawm siv tias mob qhov ub qhov no tuaj lawm thiab. Nrhiav neeb nrhiav yaig los txiv neej txiv yaig lawv yeej hais tias tsuas yog tim plig me ntsis me ntsis xwb tsis tim dab tsi li no. Ua neeb ua yaig kho npaum li cas los yeej tsis zoo tsis pab tsis ntxiv qhov twg tuaj li. Los txog kiag rau thaum lub caij yav noj tsiab peb caug no no ntawd, ua cas tus niam Nkaj Suav no nws mob nws lub plab, mob nws lub plab heev ces thiaj hais rau cov kwv tij sawv daws tias leej twg paub tshuaj li cas los kom pab muab tshuaj tuaj kho no. Muab tshuaj npaum li cas los kho tsis zoo li. Tawm kiag kaj ntug tag kis ces tus niam Nkaj Suav no nws pw looj lom tab sis yeej tsis tau tuag thiab no. Pw looj lom yeej tseem ua pa yeej tseem hnov ntsaj ntsaj hais tias mob mob nws lub plab tas zog li, lawv hais lus los nws yeej tseem hnov. Thaum no ces Nkaj Suav nws quaj li quaj thiab nws cov me tub me nyuam los quaj zom zaws. Nkaj Suav nkawd cov txiv tub thiaj li thov kiag cov kwv tij sawv daws tias kom rov qab sib pab kwv nws tus poj niam uas yog Zuag no tuaj mus puag nram tsev kho mob. Lawv thiaj rov qab sib pab thiaj kwv Nkaj Suav poj niam no rov qab tuaj mus. Tuaj mus zaum no ces ho yog tuaj mus sawv ntxov tuaj txog rau puag nram kev nrad tav su dua thiab. Tos laib tsheb rov qab tuaj mus pw rau puag tom lub tsev kho mob tod dua. Tuaj nyob nyob tod tau ntshe li plaub hnub ntawd, kho npaum li cas los nkawd tus poj niam uas yog Zuag no yeej tsis zoo li. Tau hnub thib tsib kiag ntawd xwb ces Nkaj Suav poj niam no tso tseg tau tag lub neej txoj sia kiag puag nram lub tsev kho mob nrad. Thaum tag lub neej txoj sia no puag nram lub tsev kho mob nrad ces tsis muaj kwv muaj tij yav tuaj kwv mus ua dab ua qhua. Nkaj Suav thiaj tseem hais rau nws ob tug tub uas yog Tub Pov thiab ib tug kwv ntawd hais tias kom nkawd los mus rau puag pem zos hais cov kwv tij pem rov qab tuaj pab kwv nkawd niam los yog Nkaj Suav poj niam no puag nram lub tsev kho mob nrad los mus rau pem vaj pem tsev los ua dab ua qhua no. Nkawd thiaj li lav tsheb los mus txog puag nrad los mus ko taw txog rau puag pem zos. Ces twb tsaus ntuj ib chim, nkawd thiaj li mus hais kwv hais tij hais tias nkawd niam tsis zoo lawm kom sawv daws tuaj mus sib pab kwv nkawd niam puag nram tsev kho mob nrad los rau pem vaj pem tsev no ua dab ua qhua no. Cov kwv tij lub caij lub nyoog thaum ntawd los yeej yog hais tias sib hlub, thiaj li npaj zog teeb npaj zog tsaus tuaj mus, maub hmo ntawd tuaj mus ntag. Lawv muaj xya yim leej maub hmo ntawd tuaj mus rau puag nram zos puag nram tsev kho mob nrad. Ua cas lawv nyuam qhuav tuaj dhau plaws ntug zos ntawd xwb ces twb hnov zoo li muaj neeg xya yim leej txiv neej yawg ntawd no zoo li lawv twb kwv ib tug mob los yog ib tug tuag puag nrad los no. Tus hais li cas los muaj, tus quaj li cas los muaj, hnov nyiav meej nriav nrad. Tus hais tias twb tsis tau txog tsev kom txhob quaj quaj los tus quaj los yeej quaj npaum li. Lawv tuaj txog kiag tom ntej zoj no xwb mas hnov quaj nyiav kiag hais tias yog Nkaj Suav lub suab no. Tsuas hnov quaj tias kuv niam siab zoo, kuv poj niam siab zoo, koj mus lawm es kuv yuav ua cas? Hnov kiag mas cov suab ntawd mas yog tib co suab txiv neej yawg tham los mus, hawb zawv zuav zoo li kwv ib tug neeg los yog kwv ib qho khoom hnyav hnyav rau saum xub pwg los mus ntag. Lawv xya yim leej ntawd lawv tuaj mus ceev nrooj tuaj txog kiag rau puag tod ua cas yeej tsis pom ib tug neeg nyob rau tod li thiab. Tsuas hnov tej niag kab tsaus ntuj quaj zom zaws xwb, nas kauv nas tsuag dhia qab ke qaum ke rig rig ruag ruag xwb. Lawv thiaj li maj ceev nrooj tuaj txog ntua rau puag nram kev nrad thiaj li lav tsheb tuaj rau puag tom lub tsev kho mob tod tuaj saib ces niam Nkaj Suav twb tsis zoo, nws lub cev ces twb txha tag ntsej muag daj tag li lawm. Thiaj li hais rau cov kws kho mob lawv kuj muab ntaub coj los kauv, lawv kuj sib pab thiaj rau nram kev no ntiav tsheb thauj los mus rau puag tom txoj kev sib tshuam uas yuav los mus rau puag pem zos tsis muaj tsheb los mus. Thiaj li mam kwv los mus, thaum no ces ho twb lig lawm thiab lauj. Twb ntshe thaj tsam li 5 moos tawm 6 moos ntawd ces lawv mam li npaj kwv los mus. Kwv los mus ces ho muaj ib lub zos nplog nyob rau nruab nrab kev ntawd. Lub zos nplog ntawd tsis pub lawv kwv tus tuag no los mus hla lawv lub zos li. Lawv mus thov npaum li cas los lawv cov tswv zej tswv zos hauv hais tias tus neeg twb tuag lawm, lawv yuav tsis pub kwv hla lawv lub zos rau qhov tsam nws ua vij ua swv los rau hauv lawv lub zos hauv no. Lawv tsis paub yuav ua li cas li, lawv thiaj li nyob kom tsaus ntuj tso lawv mam nyiag kwv los mus tsaus ntuj xwb no. Twb nyob nyob thaum cov nplog ntawd pw tag ntsiag to lawm lawv thiaj mam li kwv los mus. Ua cas kwv los mus dhau kiag lub zos nplog ntawd ces pib kiag taw toj yuav nce los mus rau saum roob yuav mus rau pem zos lawm ntag no. Los mus ces txog ntua rau ib kab nce nce toj ntawd, txawm hnov zoo li muaj neeg dhia lawv lawv qab ntag no. Dhia mas hawb zawv zuas xwb, yeej tsis hnov hais lus, tsis hnov ua dab tsi li. Ib tug kwv tij ntawd nws tseem hais rau lawv hais tias nws mob plab nws yuav mus plob sab, ces nws tseem mus plob sab rau nram qab ke ze kiag ntawd xwb. Ces lawv tseem kwv tus tuag no tham zom zaws los txog ntua rau pem ib tsob ntoo pem. Tseem hnov lawv sib tham lus pem kiag tias, Ub, sab sab lawm ces peb so pem no ib pliag zoj tso mam rov qab mus dua no. Tus kwv tij ntawd nws tseem plob sab hauv cas pom los mus no lawm. Tib tug poj niam mas hnav cev ris tsho dub cev ris tsho Hmoob kiag ntag, dhia hawv huas puag nrad los hawb hawv huas puag nrad los, los txog kiag rau nram ib tsob ntoo uas qaim hli, cov ntoo tsaus tsaus ntawd. Ua cas nws cia li los nres kiag rau nrad, tib pob dub lug rau nrad tsis kam los rau pem no li lawm thiab. Thaum no tus kwv tij no nws ntshai heev, nws thiaj li rub loo ris, kab loo teeb rau nrad cas zoo li pom kiag tus poj niam no plaub hau mas ntev ntev tas zog. Ntsia kiag pom tib muag xwb ces tus poj niam ntawd feem hlo rau sab nrad dhia kiag rau nram qab ke lawm. Tus kwv tij no nws ntshai nws thiaj li ceev rooj los rau puag pem no thiab hais kiag rau lawv tias, Paib paib paib, kav tsij mus lig lig lawm no. Lawv thiaj li rov qab kwv kiag nkaj suav poj niam no rov qab los mus. Twb los mus txog rau pem tsev ces ntshe qaib twb qua zom zaws ntawd, lawv thiaj coj los ua dab ua qhua. Ua dab ua qhua los lub caij lub nyoog thaum ntawd mas yuav mus hu qhua mas qhua los nyob deb tas npaum li thiab. Coj los ua dab ua qhua ces twb tuag rau nram tsev kho mob nrad tau ob hnub mas mus kwv los txog hnub los txog pem tsev ces twb hnub thib peb ces tseem yuav mus hu hauv qhua thiab ces txawm yog hnub thib plaub hnub thib tsib ntawd mam li tau coj mus zais thiab lauj. Ces peb niag niam Nkaj Suav no mas tib tug niag mas tuag lwj tiag tiag li. Muab coj mus dai rau pem niag nees ho tsis yog hais tias dai es dai kom qis cov neeg tuaj saib ntawd tuaj mus nyiav ntawd kom pom thiab ho muab dai niag siab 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 rau saud mas cov neeg me aiv qig taub nws tuaj txog tuaj nyiav mas laib dai niag nees ntawd thiab tsaws teem tog thiaj li pom puag saud. Niag niam Nkaj Suav no mas nws tuag tib niag lwj lwj tas zog li. Nws lub ntsej muag thiab nws caj ntswm qhov ncauj qhov muag ces yeej tsis paub hais tias yog qhov twg li lawm, o li o ces ntshav nphau nplig nplua hauv tuaj xwb. Lawv twb muab pam los txog rau thaum cov hauv qhua tuaj yawm txhij es tos txiv dab laug tuaj no. Txiv dab laug tuaj txog ces txiv dab laug kuj yog tus neeg me aiv thiab lauj. Tus neeg me aiv qig taub tuaj txog tuaj nyiav. Txiv dab laug tseem tuaj nyiav kuv muam siab zoo, kuv muam siab zoo zaum no kuv yuav tsis muaj kuv muam siab zoo. Nws niag neeg qig taub thiab ces nws tab mus dai niag nees, rau qhov lub caij lub nyoog thaum ntawd mas tsis tau muaj hwm ntoo zoo zoo es yuav muab coj mus tso zoo zoo nkauj rau hauv. Tseem muab dai rau pem niag nees xwb ces txiv dab laug tuaj nyiav tuaj dai niag nees pem ces ntshe lawv khi tsis khov thiab. Nws tuaj tseem tab tuaj nyiav tuaj khooj pem ces niag nees ntawd txoj niag hlua tu, txoj niag hlua es khuam rau puag saud tu. Tu ces niag niam Nkaj Suav no poob nthav los mus tsuam kiag txiv dab laug thiab lauj. Thaum no ces txiv dab laug suab quaj tu nrho, thawb ntiag niag muam ntawd los yog tias niam Nkaj Suav no tawm plaws, dab laug ces tawm plaws rau nraum zoov, nti qaub ncaug nrov phib hais tias cas tus muam no yuav ua xuab ua xus tag npaum li ntawd li. Nws nyob deb deb nws tuaj nws yeej paub tias nws tus muam no los ua neej, yawm yij yeej tsis hlub es nws twb tuaj hnub no cas nws tus muam tseem yuav ua niag ua xob ua xu ntawd ces ntshe nws yuav rov qab mus tsev, nws yuav tsis tuaj ntxiv lawm no. Tab sis qhov tseeb tiag mas Nkaj Suav yeej hlub heev li. Ntshe vim yog peb niag niam Nkaj Suav no nws nees tu nws los tsuam dab laug, dab laug npau taws thiab dab laug thiaj hais tej niag lus ntawd tawm xwb. Lawv cov me tub me nyuam thiaj li rov qab los muab khaws, rov qab muab zoj rau saum niag nees muab coj mus dai saud. Kaj ntug rov rau tag kis ntawd, lawv thiaj li muab coj mus zais tag. Ua cas thaum muab zais tag ntawd tsaus ntuj hmo no, Nkaj Suav lawv pw, Nkaj Suav nws tseem nco nco nws poj niam tas zog. Pw ua cas kaj ntug ntawd dab ntub tseem tuaj looj hlias, nws tseem ua npau suav tias nws poj niam los hais no. Nkaj Suav nkawd mus ua raug rau lawv lub tsev puas tag lawm. Lawv ib tug nyab tos raug mob heev ces lawv kho tsis zoo. Lawv thiaj los coj niam Nkaj Suav no mus rau lawv tus tub ntawd yuav. Nkaj Suav npau taws ceev ceev, Nkaj Suav thiaj tias yog coj mus rau leej twg yuav tiag no. Hais kiag lo no xwb ces cas tom qab ntawd Nkaj Suav ntsia pom kiag ib tug tub hluas ntag no, hnav cev ris tsho liab mas zoo nraug ntxiag luag ntxhi tos los tuav kiag Nkaj Suav poj niam uas yog Zuag no tes ntag. Nkaj Suav npau taws ceev ceev, Nkaj Suav nkag nplho rau hauv tsev nqa kiag rab riam no ntag na, nws npau suav nws nco ntsoov li ntawd no. Nqa kiag rab riam ntawd tawm plaws tuaj hais tias yuav muab nkawd tua no. Ua li cas tuaj txog ntua nraum no ho twb tsis pom nkawd, nkawd twb pawv rau qhov twg lawm, Nkaj Suav hnov dheev no. Ua cas hnov dheev ntawd, hnov zoo li mus kev tom tog tsev tod no, hnov mus kev rig rig ruag ruag rau puag tod lawm. Nkaj Suav npau taws, Nkaj Suav thiaj nti qaub ncaug nrov phib tias ua cas twb tuag lawm tseem tsis tuag ncaj tuag ncees, es nws twb mus tau tus txiv ntawd tseem yuav los ua li no kom pom kom Nkaj Suav mob siab thiab no. Pw kiag los rov qab los rau hmo thib ob rov qab loo los ntag no. Los hais kiag rau Nkaj Suav tias nws los qhia zoo zoo ntawd xwb, yog Nkaj Suav tsis txaus siab ces tej zaum lawv tseem yuav los coj Nkaj Suav ib tug tub ntxiv, rau qhov yav tag mas lawv twb yuav los coj Nkaj Suav tus tub Pov, tab sis Nkaj Suav nkawd ho ua neej ua yaig thaiv ces Nkaj Suav tus tub Pov zoo, ces tshuav Nkaj Suav poj niam no, lawv thiaj los coj tau Nkaj Suav poj niam lawm xwb kom Nkaj Suav tseg. Yog tsis tso tseg ces Nkaj Suav yuav pom Nkaj Suav kua muag ntshav yuav los dua no. Hais li no tag rau Nkaj Suav kaj ntug tag kis Nkaj Suav thiaj li mus sab laj rau cov kwv tij, cov kwv tij kuj tias tej zaum yeej yog li ntawd lawm ces cia kom nyob twj ywm xwb, txhob ua dab tsi ncha li, txhob hais tawm rau teb rau chaw tsam luag saib tsis taus yus. Nkaj Suav thiaj li tso tseg los tau lub xyoo tom qab Nkaj Suav thiaj tsis nyob hauv zej hauv zos hauv. Nkaj Suav thiaj li coj Nkaj Suav cov me tub me nyuam mus caum cov dab laug thiaj li rov qab mus yuav tau ib tug poj niam rau puag tod. Nkaj Suav tus dab laug ntawd thiaj li mam ua twb zoo noog hais tias yog ua vim dab tsi no. Nkaj Suav thiaj li qhia tej teeb meem ntawd tag, Nkaj Suav tus dab laug thiaj li hais rau Nkaj Suav tias cov nas thaum neb mus khawb ntawd mas tej zaum nws yuav tsis yog nas zoo, tej zaum yog dab ntxaug. Es nws thiaj li muaj lub hwj chim hais tias taws tsau los yog tias pom kev loj loj me me zoo li rau taws, cov txim taws tawg ntawd no. Nkaj Suav thiaj li mam paub zoo. Yog li ntawd Nkaj Suav thiaj li mus caum cov dab laug tod, Nkaj Suav thiaj li mus yuav tau ib tug niam tshiab tod thiaj li los ua neej, los ua neej los laus li ntawd no. Yog li ntawd zaj no mas nws kuj yog ib zaj xwm txheej txaus ntshai. Yus yeej ntshai rub rwg tias tsam yus muaj mob tej yus mus pw tej niag tsev kho mob, pw pw txog tsheej tag hmo tseem muaj tej niag txawv txawv los xauj ntawm tej qhov rais, rau qhov lub caij lub nyoog tam sim no mas cov tsev kho mob ua tej cov qhov rais txaus txaus ntshai heev. Tsam yus pw pw txog tsheej tag hmo tawm tej tug plaub hau ntxhov ntxhov ntsia ntsia yus. Rau qhov ntawd yus tseem mus tom hoob nab, tej lub niag hoob nab txias zias ntawd no khob khob qhov rooj, qhib plho qhov rooj na has ntuj, tib tug niag mas xiam lus txawv txawv ntawd mas yog ib qho kev txaus ntshai heev nyob rau tsev kho mob. Yog li ntawd zaj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Thov kom peb cov mloog tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Dhau qhov ntawd lawm thov tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me zoo phooj ywg sawv daws nej pab kom like, kom share, kom tiv tam kuv tshooj channel no kom kuv tso zaj tshiab tuaj rau nej thiaj li tau xub xub mloog no.